Самсон Занҭариа иҩнаҭа Тамшь ақыҭан иԥшәмаԥҳәыс Венера Лашәриа Занҭариеи ирааӡон хҩык ахшара, ҩыџьа арԥарцәеи раҳәшьеи. Стиопа ҳәа зырҳәоз Стефани Семиони Занҭариаа ирызҳауан рхәыҷра лахҿыхны, ишырҳәо еиԥш, ргәы иамыргаӡакәа. Анаҩс ианрызҳа, Аԥсны алахьынҵа ақырҭқәа ашәарҭа ианҭаддыргыла, аԥсадгьыл ахьчараз игылеит. Аӷацәа ишырҿагылаз иҭахаз Стиопа Занҭариа Аԥсны дафырхаҵоуп. Семион Леон иорден ианашьоуп. Абарҭ абри аидгылара анеиҿыркаауаз инаркны, аҩныҵҟатәи аусқәа рполк ҳәа Владислав Григори-иԥа иусԥҟала еиҿкааз, аԥсуа гвардиа ҳәа ҳазышьҭаз, нахьхьи Ахәыреи апост инаркны, абра дара акыр рҽагмырхаӡакәа нахьхьи аахыс иааиуан дара. Семион иоума, Даур Занҭариа иоума, Стиопа иоума, Заза иоума, Аслан иоума, дара Аркади рыцҳа иоума, аишьцәа хадара рхала иаҟазма егьырҭ аижәлантәқәа, Тамшьаа, Кәтолаа, Кындыӷаа, Седра убысҟан рҽеидызкылаз гәыԥҩык аҿар, убырҭ зегьы-зегьы ирылахәын. Ан Венера Лашәриа Занҭариа илгәалалыршәоит, иагьылхашҭӡом лԥацәа аҩыџьагьы раб ишивагылаз ианхәыҷқәаз инаркны. Иманшәалаз хәыҷқәан, аиаша азыҳәан. Уи раб аусуҩын, цәгьала дивагылан. Ара ашкол ҳзааигәан, ианааилак иаразнак ацхыраара, ицхыраара иалагон. Иманшәалагәышьан ихаҩ, аӡә дхаганы дԥагьан, аӡәгьы дҳамамызт. Убри акәын сыԥсы зкызгьы, аӡә дҭарымкыцызт, дҭармыжьцызт, ихазынахәха иҳаман, амыждараз абыжьра иҟалаз ҳнықәнагеит. Нхаҩы хара змам нхаҩык еиԥш ҳанхон. Ҳарахә аҟан, ҳашәахә аҟан, убри акәын, нас раб дуасҭан, инапала иҟаиҵон дара аниваиргыланы зегьы. Аҷкәын, уи Семион узымшираҟоу хазы дҳашьҭхьан. Абраҵәҟьа иудыруеит уи ҳанхарақәа, зегьы блуп усгьы. Ухәыҷқәаҵәҟьа аныҟам даара ицәгьоуп аԥсҭазаара. Шәа шәхәыҷқәоуп, нас, шәҟны исҳәаргьы иашаӡам, аха ухәыҷ изнуп, нас, адунеи узықәугьы узыхандеиуагьы. Иамуит, иамуит. Урҭ иаҟоу Аԥсны рхы ақәырҵеит, рхы ақәырҵеит, дара реиԥш егьаҩы рхы ақәырҵеит, рыцҳа. Са исеиԥшу анацәа рацәаҩуп, аха. Аибашьра ианалага раԥхьатәи амш азы Самсон Занҭариа иҭаацәеи иареи аҩны иҟан, аусура ицашаз цахьан. Нас аибашьра ианалага ҩыџьа шәыҷкәынцәа аан иԥхьашәкыр шәылымшоз? Ох, иԥхьоукыр уҟан. Уи са сакәымзи иныз, аха саргьы исзымҳәаӡеит. Абра ҳагәашәаҟан иааит, уҽыԥхьак ҳәа зиасҳәоз леисҳәои? Рхәыҷқәа кны абна стәоуп. Абра иааит. Ирасҳәо зегь разымҳәаӡеит. Ишиашаз аулица инанылт, сара схәыҷқәа скны стәоуп. Нас ҳақәҵны ҳцеит. Ан илгәалашәоит лыҷкәынцәа аибашьра шыҟалоз рцәа ишалашәахьаз. Ирдыруан ҳхәыҷқәа, аха сара акыр сарҳәозма, абри афатәқәа аахәан иааргоит, сгущёнкоума, тушёнка, уара иҟои, сынтәа мамахәа иацлоит ҳәа сыржьон. Егьи аибашьра шыҟалоз дыррак рымазар акәхарын, са исарҳәаӡомызт. Иџьоушьаша сара исгәалашәоит, аибашьра ҟалаанӡа хымз-ԥшьымз шагыз абарҭ абна ицон, акы ааргон, абра акы ааргон, абна џьаԥҳанык ыҵарҵон. Ҳара аполитика ҳалан, аха арҭ иаҳа ирдыруазаарын аусқәа шыҟаз. Аибашьра ҟалоит, еибашьрада ҳзеилкааӡом ақырҭқәеи ҳареи ҳәа абас рҳәон иааҟәымҵӡакәа. Ахәышҭаараҿы ҳтәаны аамҭа анроуаз еимга-еимцарак убра амца ҳашҳатәаны ҳахьрацәажәоз уахынла ианаабжьҟьалоз. Ашьакаҭәарада ҳзеилгом рҳәон, убри аҟынтә дара зышьҭаз абри аџьаԥҳани абџьари егьи ҳәа, нас ари агвардиаҿы иҟамыз егьымыз, абри иаҿгәышьан уахгьы-ҽынгьы. Самсон Занҭариа иҭаацәа иман дыхҵәеит аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы. Зны Кәтолҟа, нас Џьгьарда. Иԥацәа аҩыџьагьы еибашьуан Ануаа рхәы. 1992 шықәса анҵәамҭазы аӷа дшиҿагылаз дҭахеит Аԥсны афырхаҵа Стиопа Занҭариа, хҩык ахшара раб. Аԥсыбаҩ алгара анрылша, анышә дамардоит Кәтол, Гәыргәлиаа рыԥсыжырҭақәа рҟны. Гәыргәлиаа анышәынҭраҟны даҳжит. Нас ашьҭахь Гадлиа ҷкәынак, ара Пата Гадлиа иҷкәынгьы дыршьит, Митиа Аҭырбеи иҷкәын дыршьит, урҭгьы убра инаганы Стиопа ижәра ржит. 92 шықәса раахыс абас сыҟоуп сара. Ари 8 шықәсаҟа дынханы дшыҟаз, ара Кәыдры ала дцеит, ижәдыргәышьоит усгьы. Аиааира ашьҭахь Самсон Занҭариа иҭаацәа иман дхынҳәит, ақырҭқәа иццышәыртәыз иаб иџьынџьахь нхара ҳәа. Гәылрыԥшь араион Маҷараҟа дааит ԥшьҩык аҭыԥҳацәеи арԥыси раб Семион. Зны аус иуан Гәылрыԥшь араион акоммуналтә усбарҭа аиҳабыс, анаҩс араионтә еизара ахантәаҩыс. Убри аамҭазы, 2001 шықәсазы, Гелаев иеибашьцәа ашьхантә илбааит, ҩаԥхьа абџьар шьҭыхтәын. Аӷа иаанкылара идәықәлаз рыгәҭа дыҟан Семион Занҭариа. Семион ара дыҟамыз, Гәылрыԥшь араион жәлар реизара деиҳабын иара. Аха нахьхьи Наа, абри Кәыдры-Аиҩхаа атәыла бго егьи ианалага, уи заа дцахьан, дыԥшыхәхьан иара. Иаҳгәаҳҽанӡамкәа ак ҟалоит, абра сцәа иалашәеит ҳәа уахык дааны исеиҳәахьан Семион, абри заа ҳгәаҳҽанызароуп ҳәа шиҳәоз мацара, абри амцашыра дналагылеит. Аҷкәынцәа андәықәла рҽеибаркны, егьи аӷа иҿагыларц азыҳәан, 2001 шықәса азыҳәан, раԥхьа дгылан дцеит иара. Ҳара ашкол ҳаицҭан, ашкол ҳаицалгеит Семион, Заза Занҭариа, сара, ҳазегьы ашкол ҳҭан, класск аҟны ҳаидтәалан. Абри аибашьра ианалага Семион дабаҟоу ҳәа аӡәымзар дшымҵааз агәра ганы сыҟоуп, зегьы ахьыҟаз, аибашьцәа зегьы ахьыҟаз рыгәҭаҵәҟьа даҟан. Аибашьра ашьҭахьгьы убри аҩыза разҟ бзиа сыман сара абра Гәылрыԥшь, Дгәыр Хразиа ҳаизиган аҷкәынцәа, нас аибашьра ихыҵыз егьиз ҳәа абџьар зызкуа Аԥсны еиқәырхатәуп ҳәа абра ҳахьеизигаз Семионгьы абра нхарагьы дааихьан. Абри Гелаев иааирадагьы есыԥхын Гәылрыԥшь араион, есыԥхын иара усгьы диверсионный группақәа аарышьҭуан, зехьынџьара убри диверсионный группа ахьыҟаз аԥхьагылаҩыс иара дҳаман. Мызкы аҟара убра ашьха дшаҿаз Семион еимаақәа хан абра дылбааит ҵаҟа, данҭахоз ҽнак шабжьаз аҭоурых ауп исҳәо. Иҩны ҳнеин абра ааигәа администрациа аԥхьа дынхон, ҳҽеиҿкааны егьины ҳҽеилыхны абра Иани Кәыҵниа дылбаан, нас абри Гелаев игәыԥ наанӡа албаара иаҿуп, абас аҷкәынцәа рҿалан ҩыџьа аҷкәынцәа ҭахеит. Данылбаа, нас Семион иҟны ҳҽеилыхны ҳцоит ҳәа ҳшаҿыз, Адгәыр ус иҳәеит, уара, абри Семион иааԥсарақәа рацәахеит, иҳәеит, уахык ма аҩны дыԥхьаат, даангылаат, иҳәеит. Нас сҽеибыҭан егьин сдәылҵуеит ҳәа санаҿыз, уара, иаргьы дсыцҳауа далаган, уара, ас акәӡам, нас, Адгәыр, уаангылагьы ҽнак уԥсышьа ҳәа абас иҳәеит, егьит ҳәа, саргьы сҳәашьа, нас, игәамԥхазар акәхап, изахьӡуи са сыԥсы зшьо, Адгәыр, ишәоума, нас, сыԥсы сзыршьо, иҳәан, иҽааилеиҳәан, егьин ҟалашьа амаӡам, иҳәан, саԥхьа дҩагылан, саԥхьагьы ддәылҵит. Наа ианылбаа, Семиони гәыԥҩык аҷкәынцәа хәҩык-фҩык иасны иахьнеиз, нас иаарҿаҳан, аиҿахысра ахьыҟала Семион заҵәык хыкала дҭахеит, игәыҵәҟьа аахан убра дҭахеит. Леон иорден занашьоу, март 30 рзы 55 шықәса зхыҵуаз Семион Занҭариа иԥҳа Илона ибзиан илгәалашәоит, наунагӡа хьаам илыцу лаб иҭахара амш. Уаҩ бзиан, цәгьала, зегь бзиа дырбон, иҩызцәагьы, администрациа аҟынтәигьы уажәыгь дыргәалашәоит. Ҳаргьы уажәы иҳацхраауеит иҩызцәагьы, акрышәҭахума ҳәа ианҳазҵаауагьы ауп, даара дуаҩ бзиан. Аб ҵас даан, бзиа ҳаибон зегьы ихәыҷқәа. Даара игәы аартын, аиаша азыҳәан. Иԥшәма ԥҳәысгьы даара пату лықәиҵон, дгәаар ҳәа дшәон, убыс даара дуаҩ бзиан. 13 шықәса схыҵуан иара данҭахаз, аха абыржәы иацы акәызшәоуп убри зегьы, абыржәы иахьысҳәогьы сгәы хыҭ-хыҭуеит хәыҷык, иацы акәыҵәҟьазшәоуп убри зегьы сгәалашәоит, данҭахаз, данааргаз иҟаз агәырҩа даара, даара ҳагәқәа блит. Семион Занҭариеи иԥшәмаԥҳәыс Саида Аҩӡбеи рыԥҳацәа аԥшьҩыкгьы рахьтә иҟоуп иреиҳау аҵарақәа ирылгахьоу, ауниверситет аҟны зҵара иацызҵо. Иԥа Стас Занҭариа аус иуеит Гәылрыԥшь араион администрациаҿы. Анду Венера Лашәриа Занҭариа лыԥҳаи лҭацацәеи Баала ҳәа ишлыдтәалоугьы, Тамшь аанлыжьӡом. Есымша арахь иаауеит лмоҭацәа, лҭацацәа. Аха урҭ ирыцымҩахыҵӡом Стиопа Занҭариеи Инга Кәыпалԥҳаи рыхшара, арԥарцәа аҩыџьагьы. Дара рыԥсҭазаара иалҵит амҩатә машәырқәа ирыхҟьаны. Урҭ роуп анду илызхымго. Абарҭ смоҭацәа роуп сгәы ааҿызкаацыз. Шьҭа дара рхәыҷқәа збап, егьип, исылшагәышьоу ианысҳәоз аамҭазын рхәыҷқәагьы нысцәыҵабга ицеит. Ус амала, зегь пату сықәырҵошәа, нанука ҳәа. Моҭацәа роума, ҭаца лоума, еиҭа ҭаца лоума, зегь пату сықәырҵоит, сыӡӷаб Гагра хәыҷык дысцәыхароуп, аха. ԥсыхәа аманы иаанлыжьуам, даауеит. Сааҭк лхы дақәиҭын абра аара ацара, насгьы Гагра имариоума, аха. Аӡәгьы напы сагьирхом, аха сара напы сҭахым уажәшьҭа. Ирызҳауеит Стиопа Занҭариа иҷкәын иԥеи иԥҳаи. Ус анакәха, ицәаӡом, 1992-93 шықәсқәа рзы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа аамҭала аԥшәымада иаанрыжьыз Самсон Занҭариеи иԥшәмаԥҳәыс Венера Лашәриа Занҭариеи Тамшьтәи рхәышҭаарамца.